Dit es waut de Farisäa to Jesus säden. See säden to am: Wie staumen von Abraham häa un sent niemols aun wäm vesklowt jewast. Woo kaust du sajen, jie sellen frie jemoakt woaren? Jesus säd to an: Ekj saj junt de Woarheit, wäa doa sindicht, es een Sklow, es aun de Sind vesklowt. Soo, ekj hab een bät ne Jeschicht nenjekjikjt, waut musten de Sklowen ea derch? Waut wia äare Oabeit? Ooda woo worden see behaundelt? Dee sent veschieden behaundelt jeworden. En Israel, de Hebräa, de Juden, Sklowen, dee worden nich soo huach behaundelt aus waut de Israeliten behaundelt worden, wan see Sklowen wieren. Wiels Gott haud daut eefach an daut Jeboot jejäft, daut see durwen dee nich fa Läwenstiet fausthoolen. Kjeemen emma Tieden, waut see dee loosloten musten. Oba besondasch de Reema, wan dee han sikj välmols Juden metjenomen, toom Sklowen, Israeliten. Un dee worden sea domm behaundelt. Dee wieren Sklow fa emma. Doa wia kjeene Hopninj. See, wan see, de Sklowen vemieeden sikj, de Israeliten vemieeden sikj sea, wan see unja Sklowarie wieren. Un dee Kjinja, waut see hauden, dee worden von een Ella von 12 bat 17, es nich sea nau, dan worden dee von de Elren aus wajchjeräten. Wiels jeweenlich wia daut soo, een Wieet haud, wia Sklowen. Un wan dee dan Kjinja hauden, un daut wort eefach too väl, un dee worden dan vekoft. Un de Elren, dee musten dan soo waut derch, daut äare Kjinja worden vekoft. Un see sagen nuscht mea von dee. Un doa wia kjeene Hopninj. Oba doch, doa wia eene Hopninj. De Hopninj, dee wia, doa kunn woll mäajlich, kunn doa eemol dis Wieet veleicht met siene Wirtschoft twei gonen. Ooda dee wull an nich mea. Veleicht wudd hee an vehungren loten, oba veleicht kunn dee, wudd hee an vekjeepen. Un daut dis aundra Wieet, nu wudden see vekoft worden, daut dee kunn mea Jnod han. Un daut wia äare Hopninj. Jesus, Jesus sajcht en Johanes 8, von 31 bat 32, twee Varsch ea, waut ekj ieescht läs. Jesus säd to de Juden, dee aun am jleewden: Wan jie bie de Wieed bliewen, waut ekj junt jelieet hab, sie jie woarhauftich miene Jinja, dan woa jie weeten, waut Woarheit es, un de Woarheit woat junt frie moaken. Soo, Jesus rät von, hee es dee, wäa ons ut de Sklowarie rutraden deit. Soo, ekj weet nich. Ekj jleew, wie kjennen aula nich Sklowen. Wie sent nich hia en ons Launt. Wie sent kjeenmol nich Sklowen. Eent von de Kaunt wajch, daut dee nu doa een Wieet han, dee motten schaufen, dee kjrieen weinich to äten. Oba Jesus sajcht, wan wie sindjen, ooda en aundre Wieed, wan wie aulahaunt schlajchte Dinja en ons han, aulahaunt Bettanis, Wut, un soone Dinja, waut ons emma leiden toom sindjen, dan sent wie vesklowt aun de Sind. Dankscheen, Jesus, daut du dee best, waut ons ut de Sklowarie rutrat. Dankscheen, daut du dän gaunzen Pries betolt hast, daut du ons aula jekoft hast. Un daut wie kjennen aula frie sennen, wan wie no die gonen. Dankscheen, Jesus, daut du dän Pries jetolt hast. Ekj weet nich, woo daut bie junt wia, aus jie Jesus aunnaumen. Wia jie dan gaunz frie fuaz von aules? Weet nich. Bie mie wia daut nich soo. Aus ekj Jesus aunnaum, daut wia soo, doa passieed waut. Mien Läwen, daut endad opp eene jewesse Wajch. Ekj wull frie woaren, oba ekj wia nich frie jeworden von Jesus aunnämen. Jesus säd en Matäus 11, 28 un 30. Hee sajcht, Matäus 11, 28: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Soo, ekj jleew, dis Varsch erkjläat ons aul sea väl. Oba Jesus sajcht, wie sellen no am komen. Oba hee sajcht, wan wie woaren no am komen, dan woat hee ons frie moaken. Hee sajcht nich, ekj woa junt frie moaken, dan ha jie een Wajch toom no mie komen. Soo, daut meent, wan wie Jesus aunnämen, wie weeten aula, Gott es een Gott von Leew, hee bemott ons nich. Wan wie aulahaunt Sachen von ons oolet Läwen en ons nieet Läwen nenschlapen, aulahaunt Aunjewanheiten, Sitten, some sajen daut beese Aunjewanheiten. Wan wie dee nich loosloten wellen, nich entscheiden looszuloten, dan bliewen dee doa. Un dise Sachen veuasoaken ons foaken, daut wie ons emma wada vesindjen. Toom Biespel, wan ekj Bettanis en mie ha. Ekj ha mie soo sea vebettat äwa de eene Kjoakj. Un ekj go emma wada un räd un hab nuscht to doonen met de Menschen, uk wan de Help fält. Un doaderch vesindj ekj mie emma. Oba Jesus sajcht, hee well ons frie moaken. Wiels ekj mie bekjieet haud, Jesus aunjenomen haud, doa wieren schwiensche Sachen, waut ekj en mien oolet Läwen deed, waut ekj jedocht haud, dee wudden bloos soo aufjelascht sennen. Doa wudd nuscht mea sennen von dee Sachen. Oba daut wia nich soo. Dee kaumen, sea väle Sachen kaumen krakjt soo met en mien Läwen aus een Christ nenn. Un ekj vesocht frie to woaren von dise Sachen. Un ekj wist nich woo. Ekj vesocht daut opp de gaunz schwoaste Wajch, waut daut jeft. Waut daut jeft. Daut es, daut aula bloos stell hoolen. aules doa bennen hoolen, de Kjoakj foaren, soo väl Sachen metmoaken aus waut daut jeit. Un dan woat daut dan met Tiet veleicht auflaschen. Oba daut deed nich. Je mea ekj daut vesocht, je schwienscha feeld sikj mien Läwen. Nich daut daut oaja wort, oba ekj feeld de Kjoakj, mien jeistlichet Läwen, daut wia. Oba dise Sachen kaumen mie uk hinjaraun. Ekj wist nich von de Aufschnieden. Ekj haud niemols nich irjentwua jehieet, daut du motst soo un soo un soo. Wan du dit jedonen hast, dan woascht du motten dit doonen, wäajen aundasch woascht du nich frie woaren. Toom Biespel, Pornografie brinjt sea väl beese Jeista en sien Läwen aun. Daut motst du aufschnieden. Un daut mott gaunz kloa sennen. Daut es nich, weetst, no eene Persoon gonen, weetst, aha, du weetst, met waut ekj to kjamfen hab, nich soo? Daut meent nich, daut meent kloa. Ekj hab met daut to kjamfen, un daut es eene groote Sind en mien Läwen, un ekj well doavon frie woaren. Un ekj haud dise Dinja nich, dee wieren, ekj haud dee nich jelieet. Kjeena haud mie dee väajesajcht. Un ekj hab hia sea interessaunte puntos, sea wichtje, waut ekj junt metjäwen well. Ekj weet nich, de mieeschte von junt woaren dee kjanen. Oba waut sea wichtich es fa dise puntos, daut wie dee weeten aus Kjoakj, wan doa Frind, veleicht hast du een Frint, dee kjemt enne Wäakj no die un sajcht: "Ekj hab Jesus aunjenomen, oba ekj weet nich, waut miene Gow es. Ekj, väle Sachen. Ekj kaun jan Mensch nich vedroagen un emma wada, dan vesindich ekj mie, wan ekj stell sie, dan kjiel ekj rom un ekj vesindich mie sea. Un em Wäakjenenj faul ekj gaunz en Sind, un aum Mondach, dan mott ekj wada Vejäwunk haben. Un Jesus vejeft mie wada, un dan näakjstet Mol daut wada." Veleicht hast du soon Frint. Un dan es et sea wichtich, daut du dise puntos veleicht die oppschriewen deist. Wäajen dee woaren die halpen. Aus ieeschta Punkt hab ekj en disen Prozess von frie woaren, waut ekj noch sajen well, de Bibel, wan dee von frie woaren, ooda wan de beese Jeista utjedräwen woaren, dee rät emma, ooda doa sent emma Persoonen, waut dän Mensch halpen doonen. Soo aus doa wudd sikj nich eena selfst een beesen Jeist utdriewen. Un doatoo es et sea wichtich, wan wie Jesus aunnämen, daut wie no de Kjoakj komen un daut de Kjoakj ons kaun halpen, von Sachen frie to woaren. De ieeschte Punkt es, erkjanen. Erkjanen, doa es irjent waut oajch en mien Läwen. Erkjanen, ekj hab doa un doa hab ekj waut jedonen, waut sea domm jewast es fa mien Läwen. Ekj hab veleicht bie eene Städ, irjentwua no eene Städ jefoaren un hab een Cent unjajegroft, veleicht met Hexerei to doonen. Un hab nu wieda, waut dee Cent, dee woat mie nu wieda daut Jelt ut de Ieed, dee woat mie daut Jelt dan rutbrinjen. Aulahaunt soone Sachen jeft et. Soone Sachen aus daut sent sea, sea iernst, wan wie dee begonen haben, daut wie dee aufschnieden. Un de tweede Punkt es, daut wie een Leetsenn haben, daut wie Buße doonen äwa dise Sachen, waut passieet sent. Wäajen en mien Läwen wia daut soo, ekj haud väle Sachen jedonen, waut sea domm wia jewast fa mien Läwen, besonda fa mien jeistlichet Läwen. Un ekj haud oba nich een Leet doonen äwa daut. Daut, ekj wist, daut daut oajch wia, daut ekj sea fouse Sachen jedonen haud. Oba daut wia doa un ekj haud nich een Leetsenn äwa dee Sachen. Daut es sea wichtich en disem Punkt. Un daut dredde es aufsajen. Wie motten daut gaunz kloa han. Wie motten daut aufsajen. Met dee un dee Sach ha ekj foadich, dee saj ekj auf em Nomen Jesus. Wiels wan wie een Pakt doonen, veleicht ha wie dän Soton mol ne Help jefroacht, dee haft ons jeholpen. Wan wie soone Dinja jedonen han un wie dee nich aufsajen, daut kaun ons Schwierichkjeiten brinjen. Un vieedens, Sachen wajchriemen, waut ekj wajchriemen saul. Ekj weet hia, mank ons es daut veleicht nich soo, daut daut soo trubblich es, oba väle es, met dit es sea jewast Aufjetarie. Wan du denkjst Aufjetarie, Aufjetarie kaun uk irjentwaut sennen, oba besondasch, na, veleicht kaun daut sennen, du hast Trubbel met bät doaräwa aun TV sennen, dan rieem dän TV opp. Un vejäwen. De fefta Punkt es vejäwen. Soo wichtich aus ons selfst vejäwen, daut es sea wichtich. Un aundre vejäwen. Nich doaropp vejäwen, daut dee emma wada un wada die kjennen veletzen, oba vejäw, krakjt doont, es du, es dee sullen froagen komen no die, es dee jefroacht han ooda nich, irjentwäa, wäa die haft wee jedonen, eefach vejäwen. Uk wan du gaunz rajcht wieescht, du gaunz onschuldich veletzt worscht. Ekj wia mea Wäakj opp eene Saatso-Grupp un de Saatso-Leida, dee säd mie, ekj ha daut soo en mien Läwen, ooda ekj see daut soo fa mie perseenlich, doa es kjeen Romwajch bie vejäwen. Vejäwen mott wie. Un ekj jleew, dee hauden rajcht doamet. Wiels wan wie nich vejäwen, dan kjenn wie äwent nich frie woaren. Wiels Jesus haft ons aules vejäft. Un nu sent wie uk schuldich toom vejäwen. Daut loosloten. Sachen loosloten em Nomen Jesus. Soone Sachen, waut schwoa faulen. Veleicht foascht du emma wada no de eene Städ, wua du eene Grupp Frind hast. Un doa passieren jriese Sachen. Veleicht felt die daut sea schwoa, dee loosloten. Oba dee loosloten em Nomen Jesus. Veleicht woascht du daut nich auleen kjennen. Oba wan du Jesus hast, dee jeft die de Krauft, om daut to doonen. Un kloa, Numma 7, de Fient, dee kjemt emma wada un vesieekjt. Woat dee veleicht sajen, no, daut es goanich needich, daut du doa nich mea. Du kaust emma wada hanfoaren, woascht veleicht bloos nich supen ooda Drogas brucken. Oba du woascht foadich emma wada han. Daut es veleicht waut de Fient woat sajen. Ooda daut waut du domols deetst, daut waut du soo sea schlajcht sullst sennen, daut es goanich werkjlich soo schlajcht. Dise Sachen woat de Fient die väahäwen. Denkjst du, woat daut aunwoaren, du best aum Wajch no de Frieheit. Un Numma 8, sea wichtich, daut vetuschen. Daut Schlajchte, de Bettanisse, waut du looslatst, ooda de Frind, waut du toolatst, vetusch dee met goode Frind. Froag Gott, waut hee die en Tusch jeft fa dise Frind. Ooda veleicht mach daut sennen, du best frie jeworden von Pornografie. Dan meent daut veleicht, daut du Gott froagen deist, waut jefst du mie enne Städ dit? Wäajens de Soton, dee bett ons dise Dinja aula aun. Un wan wie dee loosmoaken, halpt ons väl mea un es väl jesunda fa ons, wan wie aundre Dinja en dee Städ aunnämen. Un mie wia daut, aus ekj Pornografie loosleet, ekj doavon frie wort, daut wia Gott, de Heilja Jeist, dee säd mie fuaz: Ekj woa die een Ehepartner jäwen. Ekj haud emma Angst. Mien Läwen haud ekj, ekj haud kjeene Kontroll äwa mien Denkjen von Sexualität, kjeene Kontroll. Un ekj haud Angst fa Frumenschen. Wiels, wan ekj no een Frumensch kjikj, ekj kaun mie nich kontrolleren. Gott jeef mie een Ehepartner. Un ekj wort doa en däm Moment gaunz frie von dise Sachen aula. Daut näajende es, ons Denkjen ernieen. Väle Mol dan denkj wie, dit, ekj kaun dit nich. Jo, waut sinjen kaun, doa Alabanza aunleiden, daut kaun ekj nich. Un aul dise Sachen. Jo, un kjikj wie doa aula soo aun un ekj kaun daut nich, ekj sie nich to daut to brucken. Un denkjst du nich aun, daut du aul frie jeworden best von aul dise Sachen, daut du aul Frieheit hast, un dien Denkjen es noch emma soo, du kaust daut nich, ekj kaun daut nich. Daut es väl, doa es väl Krauft benn, wan de Fient die aulahaunt Jedanken schmitt, daut Wuat Gottes kjenn wie brucken. En dän Nomen Jesus. Ekj weet, ekj hab daut foaken jeprooft. Wan de Fient die sajcht, woo du best, die vedaumt die. Fuaz en de Städ daut, dee Wieed horchen, waut Gott die sajcht. Wan du daut een poa Mol deist, dan woascht du sea, sea hastich loskomen von soone Sachen. Waut uk sea wichtich es, Numma 10. Ekj jleew daut, waut ekj saj, daut es daut Wichtichste. No de Kjliengrupp ooda no de Kjoakj foaren. Doa Menschen, Breeda un Sestren han, waut die kjennen halpen. Wiels wie aula toop sent de Kjoakj. Wie kjennen ons eena dän aundren halpen. Foaken kost daut waut, onse Frieheit to beschitzen. Wie seenen en 2. Mose, Kapitel 17, de Israeliten, dee wieren noch mau eene korte, noch mau, wie motten sajen, een poa Kilometa en de Wiest bennen, wajch von de Sklowarie no de Frieheit. Dan kjeemen de Amalekita un jreepen an aun. Un ekj froag mie, waut wudd sennen jeworden met an, wan see sikj nich hauden kunt wäaren. See hauden Kjrich met an, see jewonnen. Wiels Gott wia met an. Un see wudden, bestemt wudden see sennen Sklowen jeworden woaren, wan see sikj nich beschitzt hauden. Krakjt soo es daut en ons jeistlichet Läwen. Foaken komen de Dinja, motten wie ons äwent beschitzen fa. No sea aus du, aus die daut haft aunjeschieet, eent von dise 10 Punkten, ooda von eent von de Sachen, waut ekj jerät hab. Oba mie haft daut ne Jeläajenheit to jäwen, wäa emma doa veleicht ne Bettanis ooda irjentwäa am haft waut jesajcht un waut Schlajchtet un daut aunjenomen, daut de Leidasch hia no väaren komen un daut dee kjennen fa dee Menschen, fa dee Persoon bäden. Ekj woa hia mearere Wieed oppnämen. Un daut woat